Nonaka ehut kowe kachuarchi pensitami mithanga hemtun kachelana ponjia warsai longpon bangso pena jok kedam tang bo signify hiniar ni karbiang long pen Nagaland ahoy long kedo ni hang karbi rong sopia long kedo aradatum mithanga biri bithunga long kowe kachuarchi jia phanpura kowe aklim kerona sai dengpon kedam tang bo signify hiniar ni kang sam por phai ke thom apor malom pen ke pangching pon bangso kowe aklim keron amai long Greater Lahore Region Bazar Committee amai phu Bipul Tiso KSA amai phu Thangsing Timung Rada Cyclem Bang Daniel Ingti Phuning Ding BLCC Chairman Sonjoy Teron pen ke danglok ki ongdong atum chetong dun Bangso kowe aklim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangla pen EM Amar Singh Tiso akera pen ajoksi Nagaland ahoy kedo kaddu kawe rong phora datum aphan edon pen rong phokep akovia rong ron pon longlo Aluhi atum pen lam theke than pon atengke labang so kowe aklim jo e pen moake der ke ali long ikpo la pen kowe rong lana pa me pa thelote hemtu nisi chelana un puta than pachini pon la puson rada phan ke ma tha pen ajoksi e don pen rong phokep akowe rong abangke akijoy pen ron ponlo la silabang so Akirap nang kepale pona putha Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangla pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso atuma phan rat pen kero pajir pon Balipathar pen Prozen Terang Karbi Anglong Live